Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu zan lei ah thawngṭha ai hrawmmi vialte hna sinah thazaang peknak Pathian bia chim ka duhmi cu sifak santlai lo le mirethei hna sinah kan kut kaupi in sam hna u si ti hi a si. Baibal ca Biakam Hlun kan zoh tikah Pathian nih Moses sin ah Israel mi hna nawl a pekmi hna cu tihin a si. Sifak santlai lo mirethei kha hi ram chungah hin an um lai i cu tikah cun sifak rethei hna sin ah nan lung nan hahter lai lo. Nan kut zong nan hum khat hna lai lo. Nan kut utu kha kaupi in nan samhpiak hna lai i cuticun sifak santlai lomi cu lungtho tein nan bawmh hna lai i nan zohkhanh hna lai. Cu tikah cun Bawipa nan Pathian nih nan rianṭuannak le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai a ti. Hallelujah! Hallelujah! Deuteronomy a ngan hlei nga a hme pahra in 11 ah lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan i uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu a ti. A hme 11 ah zeitintiah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong bal lai lo. Cucaah cun hi nawlbia cu kan pek hna. Ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Pathian nih a kan cawnpiakmi cu sifak santlai lomi hna sinah kut kaupi in samhpiak, lungtho tein bawmhchanh, an caah an herh an baumi eidin siseh, tirawl, thilpuan zohkhan hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Cu sifak santlai lo kan bawmh tik hna ah anmah kan van kan va bawmh hna le anmah caah ṭhathnem santlaihnak a si pin ah kha sifak santlai lo a bawmtu nangmah le keimah hrimhrim zong kha Bawipa nih kan bawmh ve hna lai i Bawipa nih nan rianṭuannak le nan tuahnak vialte ah thluachuahnak kan pek hna lai a kan ti. Hallelujah! Biakam thar zong ah kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak kan hmuhmi cu tihin a si. Mathai a ngan 20 ah a hme 34 34 in 46 ah kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh Khrih cu siangpahrang in a van mithiang hna he vawlei ah an rak rat tik ahcun Tucawngtu nih meheh sinin tuu a lak hna i a ṭhen hna bantukin vawlei ah tuu le meheh a ṭhen hna lai i tuu kha orhlei ah a chiah hna lai i meheh kha kehlei ah a chiah hna lai. Orhlei i a ummi hna cu kha nannih Mithluachuak hna, Pathian nih nan caah an timhpiakmi hna thluachuahnak cu rak co u law hi pennak hi rak co tuah u a ti hna lai. Zeicah ti ahcun Mathai a ngan 25 a hme 35 ah khan ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a hal i ti nan ka pek, khual ka si i inn ah nan ka tlunter, puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek, ka zaw i nan ka zohkhanh, thong ka tla i nan ka len tiah a ti hna lai. Hallelujah! Cu tikah orhlei i a ṭhumi hna nih cun Bawipa, nangmah cu zeitik ah dah na rawl a ṭam bal? Nangmah cu zeitik ah dah na ti a hal i ti le rawl cu kan in pek? Zeitik ah dah khual na si i tlun inn cu kan in onh? Zeitik ah dah puan ei awk ngei loin na um i puan cu kan in pek? Zeitik ah dah na zaw i kan in zohkhanh? Zeitik ah dah thong na tla i thong chungah cun kan in zoh tiah an van leh te lai. Cu tikah cun Bawipa nih a timi hna cu. Aw, a si ko. Hi vawlei cungah hin a zawmi nan rak zohmi te hna, tlun inn a ngei lomi tlun inn nan rak onhmi te hna, rawlṭam tihal in a ummi, rawl ti nan rak pekmi te hna, thong a tlami, thong chung i nan va zohmi vialte hna, sifak santlai lo miharsa nan bawmhmi vialte hna kha keimah nan ka bawmh a si i keimah caah rian nan ṭuan si tiah a leh hna lai a ti. He 40 ah Hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta si selaw nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si tiah a ti hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kehlei i a ummi hna cu nannih cu khuachia ca i tuahmi Satan ca i sermi hell ram ah khin va tla ko u tiah a ti hna lai. Zei ruangah tiah cun ka rawl a ṭam i rawl nan ka pe lo. Ka ti a hal i ti nan ka pe lo. Ka zaw i nan ka zoh lo. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pe lo. Thong chungah kum i nan ka zoh lo tiah a ti hna lai. Kha tikah kehlei i a ummi hna nih cun Bawipa zeitik ah dah na rawl cu a ṭam? Zeitik ah dah na ti cu a hal? Zeitik ah dah puan ei awk na ngei lo i zeitik ah dah na zawt i zeitik ah dah thong ah cun na um tiah an van leh ve hna lai. Cu tikah Bawipa nih a lehmi hna cu Aw a si. Vawlei ah rawlṭam mi hna rawl nan pek lomi hna, tihal mi hna ti nan pek lomi hna, a zawmi nan zohkhanh hna lomi hna, puan ei awk a ngei lomi thilpuan nan pek lomi hna le thong a tlami nan zohkhanh lomi vialte hna kha keimah nan ka zohkhanh lo a si i keimah caah nan ṭuan lo nan ka bawmh lo si ti a ti hna lai. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi hna cu hihi kan chimh hna, sifak hramh nan duh lo paoh ah khan nan ka hramh lo a si tiah a leh hna. U le nau hawidawt hna, kan Bawipa cawnpiaknak cu hihi a si. Sifak santlai lomi hna le miharsa hna va bawmhchanh kha Bawipa nih an kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah atu lio ah kan Kawlram ah siseh vawleicung hmun kip ah sifak rethei hna an karh cuahmah cang i a bik in kan Kawlram hna cun coronavirus ruang ah kum hnih chung a si cang i minung tampi an zaw, minung tampi an nunnak a dih cang i a dammi zong rian an ṭuan khawh lo ruangah a phunphun ruangah rethei ngai le khuaruahhar ngai in harsa ngai in minung tampi an um. Cu lio ah cun ralkap nih ana a van lak ruangah atu ah cun minung tampi India ah ralzam in an um i khuatelei ah ralzam in an um i Thantlang hna le bang ah cun minung thonghra umnak ah minung pariat te lawng khuachung ah an um cang ti si. Cu tluk in kan ram kan miphun hna nih harsatnak a tuar lio a si i hi lio ah hin na mit na chim khanh ve hna i na kut na sampiak duh hna lo si ahcun Bawipa ai lawm lai lo. Na u na nau na nu le na pa na chungkhur khar sahlawh cu kuat zong na kuat lai i zoh zong na zohkhenh ko hna lai. Zei ruangah na chungkhur khar pei an si cu. Sihmanhsehlaw chungkhur khar a si lomi kan khua zong a si ve lomi Kawlram ah kan Laitlang ah bawmchan ding nuhmei ngakṭah an si ah harsatnak a tongmi an si zong an si ah zawtnak ruangah siseh ral ruangah rai ruangah a phunphun ruangah tampi an um. Cu vialte hna cu kan bawmchan ding hna le kan zohkhenh ding hna le kan kut kaupi in kan samh ding hna hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si i Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Hi sifak santlai lo kan bawmh tik hna ah anmah kan bawmh lawng si loin kanmah hrimhrim nih thluachuahnak kan hmu ti kha Baibal zong nih a kan cawnpiakmi a si. Phungthluk bia a ngan 19 a hme 17 ah Sifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai. Sifak santlai lomi hna na bawmhchanh tik hna le na zohkhanh tik hna le na pekchanh tik hna ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si i Bawipa nih nangmah zong kha tling tein an cham lai i Bawipa nih an bawmh ve lai a ti. Cun phungthluk bia a ngan 28 a hme 27 ah sifak a pe chan lengmang mi cu an chambau bal lo. Sihmanhsehlaw mit a chinkhatmi cu chiatsernak tampi an hmu lai a ti. Sifak santlai lo a bawm chanmi hna, a pe chanmi hna le a zohkhanhmi hna cu zeitik hmanh ah an chambau bal lo ee. Asinain cu sifak santlai lo kut a sam duh lomi hna, mit a chimkhatmi hna cu chiatsernak ah an um ko lai a ti. Hawidawt hna, na umnak ram ah sifak santlai lo tampi an um ko lai. Atu kan ram zong ah sifak santlai lo harsa bawmh ding tampi an um. Hi lio ah nangmah le kei cu Bawipa nih thluachuah a kan pek i rian kan ṭuan i dollar thong tampi thlakhat ah kan hmuh i minung lei bia chim ahcun rawl ei cawk lo, thilpuan hruk cawk lo, inn ṭha lo ṭha ah kan um i motor ṭha kan i mong i hi lio ah hin nangmah ṭang lawng nai zoh i nangmah ei lawng nangmah thilpuan lawng nai zoh i midang sin ah kut na sam duh ve lo ahcun kan Bawipa a ngaih a chia sual lai. Cucaah kan dihlak in Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak chung hin kanmah le kan ti khawh tawk cio in lungtho tein maharsa sifak santlai lo caah kan kut kau piin sampiak hna usih. Cu tikah kha kan bawmhmi hna zong an i lawm lai i kanmah zong Bawipa ai lawm ahcun kan rianṭuannak le kan tuahnak vialte ah Bawipa thluachuah kan co lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Amen.